ba imi hotu. Obrigadu barak ba imi-nia partisipasaun ba momentu ida-ne'e. I iha momentu ne'ebé krize, momentu ne'ebé ke ita hasoru difikuldades, dala ruma ita sente ta'uk, sente pániku. I ha'u halo meditasaun iha João kapítulu 16, versíkulu 33, ne'ebé Jesus rasik nia fó sai liafuan ida-ne'e ba ita, ba ita kristaun. Jesus dehan, iha mundu ita sei hasoru susar. Wainhira Jesus fó sai liafuan ida-ne'e, hatudu katak ita mós nu'udar kristaun bele ou tenke hasoru susar. Wainhira susar mosu mai, la'ós, la hatudu katak Jesus la hadomi ita. Lae, nia sempre hadomi ita. I ha'u hakarak fó sai ezemplus balu kona-ba susar ka difikuldades ne'ebé ita kristaun ou la'ós kristaun sempre hasoru. Primeira difikuldades ne'ebé ita sempre hasoru maka difikuldades iha finansas. Wainhira difikuldades finansas mosu mai, ita osan la iha para hola hahán, dezempregu, mosu difikuldades oioin. Difikuldades mós konflitus internus iha família, biin, maun-alin sira istori malu, ida-ne'e mós susar ou difikuldades ne'ebé ita mós hasoru. Difikuldades mós ne'ebé ita hasoru maka istori malu ho família iha uma laran, ita-nia maun-alin rasik, pai, mãe, ne'e mós susar ou difikuldades ne'ebé ita hasoru. Difikuldades ne'ebé mós boot ne'ebé ita hasoru maka moras. Moras wainhira mai, nia la husu lisensa, nia tama de'it. I wainhira nia tama, se ita la iha Jesus, ita-nia estrutura bele monu. Difikuldades mós ne'ebé ita hasoru maka tentasaun. Tentasaun mosu para hamonu ita-nia fiar, para ita halakon ita-nia ligasaun ho Na'i Maromak. Ida ikus liu, difikuldades mós ne'ebé ita hasoru maka difikuldades psikolójiku. Wainhira difikuldades mosu ida-ne'e ita sente ta'uk, ita sente pániku, ita hanoin negativu, ita depresi, ita hanoin dala ruma atu oho an. Ha'u hakarak hatete ba ita iha momentu ida-ne'e. Difikuldade saida de'it ne'ebé ita hasoru agora. Ha'u la hatene difikuldade saida mak ita hasoru. Se difikuldades kona-ba finansas, se difikuldades kona-ba família, se difikuldades kona-ba maun-alin, biin, pai, mãe, se difikuldades kona-ba moras, se difikuldades kona-ba tentasaun, ou difikuldades kona-ba psikolójiku. Ha'u la hatene. Maibé ha'u hakarak hatete buat ida importante. Rona lai. Ohin ha'u hahú no ha'u hakarak remata vídeo ida-ne'e hodi dehan: Jesus nia rasik ko'alia, iha mundu ita hasoru susar, maibé keta ta'uk, keta triste, keta laran taridu, tanba Jesus rasik nia manán tiha. Ha'u hakarak hatete ba ita, Jesus nia nunka husik ita. Iha difikuldade saida de'it ne'ebé ita hasoru, Jesus sempre hamutuk ho ita. Karik ita hasoru difikuldade ruma, ha'u hakarak konvida ita iha momentu ida-ne'e, hodi ita aprezenta ita-nia difikuldades, aprezenta ita-nia susar, temi ita-nia problema ba Na'i Maromak, i Na'i Maromak nia sei hatán. Mateus 21, versíkulu 22, nia mós dehan: buat hotu ne'ebé ke ita husu iha orasaun, Na'i Maromak sei fó. Aprezenta.